Allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa nu'minu bika wa natawakkalu alaika wa nusni alaikal khair wa nashkuruka wa la nakfuruka wa nakhlau wa natruku man yafjuruk. Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjudu wa ilaika nas'a wa nahfidu wa narju rahmataka wa nakhsha azabak inna azabaka bil kuffari mulhik. Subhanallah, mashallah. जज़ाकिल्लाह खैरा फी ईमानिल्लाह। अपनी दुआ में याद रखें।